Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Yanvar ayın 22-sindä pazar günü Gagauziyanın yaşayannarını teklif ederiz Çadır kasabasına teatra. Dionis Tanasoglunun adına Milli teatrosunun aktörları "Uzalet. Son düüşü" spektakli göstereceklär. Bu spektaklin rejissöru Anatoliy Radulov, dramaturg Mihail Rezuneţ. Büün bizim studiyamızda aktör, rejissör, dramaturg hem pek talantlı bir adam Mihail Rezuneţ. Sabaanız hayırlı olsun, Mihail. Sabaa hayır olsun. Şükür ederim, ani geldin studiyamıza. Nasılsın? İyiyim, hepsi islää, çalışêrız, işleeriz, savaşêrız, nicä demää, ani taa çok göstermää bizim siiredicilerimizä taa çok, taa gözäl spektaklleri. Bilerim, açan bir-iki saat var, nasıl demää, kalêr teatrun spektaklin açılmasına. O zaman taa da çok işlär olêr, olêr repetiţiyalar, olêr çok ölä, bekim dartışmalar da olêr. Nasıl işlär şindi kaynêêr Çadırda? Dartışmalar geçti şansora, çünkü spektakl şansora koyuldu. Şindi işleeriz, ani, nicä aktörlar deerlär, paklamaa spektakli. Te kaldı iki gün, gösterecez taa bir kerä "Uzalet. Son düüş". İşleyecez, işleyecez, savaşacez, ani taa aktiv olsun, taa progresiv olsun spektakl, ani hep adım-adımnan spektakl taa ii olêr. Bu spektakli koydu rejissör Anatoliy Radulov, dramaturg Mihail Rezuneţ. Sıradan insannar bekim bilmeerlär, ne bu dramaturgiya, nasıl başladı, nedän başladınız, nesoy bu işlär, okudunuz pyesayı, sora ne dramaturg yapêr, deyni versin işi rejissöra da iş ileriyä dooru olsun. Siz bilersiniz, ani geçti yıl, 2022-nci yıl, baalıydı, adalıydı Dionis Tanasoglunun adına. Da var nicä demää, ani oldu ölä, ani lääzımdı koyulsun bir şey, "Uzun kervan" romanından eni spektakl lääzımdı koyulsun. Dramaturgun işi okumaa romanı, bulmaa ii fragmentleri da o fragmentlerini toplamaa da olsun bir pyesa. Pyesa, burada dramaturgiya tarafından taa doorudan sölemää, ani oldu adaptaţiya. Ani koyulsun sţenada, ani toplandı herbir taraftan, kiyattan, herbir taraftan toplandı laflar, toplandı düşünmeklär da baalı bir pyesa. Rejissörün işi başka türlü, rejissör bakêr kendi tarafından. Te bän yazdım, bän vererim Anatoliy, Anatoliy okuyêr, deer, ani te burada bän isteerim bunu diiştirmää, burada bän isteerim bunu diiştirmää, burada bölä olacek, burada bölä olacek. Onun işi bölä. Benim işim, bän yazdım, bän verdim, sade o kadar. Kalanı rejissör yapêr. Onun çok işi oldu bu spektakldä, çünkü iki sţena spektakl içinä girdi, açan biz repetiţiya yapardık. Biri sţena o sevgi sţenası, Midor hem Aynä. İkinci dä sţena, neredä Begdes üüreder Aynäyı düüşmää kılıçlarlan. Te bu iki sţena Anatoliy kendi tarafından çıkardı da koydu. Bu onun işi. Biraz spektaklin neetini açabileceniz mi bizä, maanasını? Maanası, taa kolay demää, ani geliniz pazar da, pazara da bakınız. Çünkü zor sölemää, ani maanası. Orada çok iş, ani açıklanêr, kapanêr, orada sade seslemää hem görmää lääzım. Sizin işinizi siz sıralêrsınız, rejissör sıralêr kendi işini. Aktörlar kendi işini aktör da kendi işini. Siz dramaturg gibi olarak, rejissörlan, aktörlan, çünkü herkezin kendi bakışı da var. Nasıl te bu hepsi, ani toplanêr da bu iş, ani çıksın ölä üzä, nasıl görer rejissör, nasıl görer dramaturg, ani bir komple olsun? Tolyaylan biz çok konuştuk, çok kerä repetiţiyalardan sora, açan bän evä gelärdim, o açardı bana telefonu, sorardı, var nicä bunu diiştirmää bölä, var nicä bunu, bekim bölä taa ii olacek, bekim bölä. Hep biz ikimiz düşünärdik, nasıl olacek bu spektakl. Ama hep baş, ani bu onun işi, ani rejissör, o gördü bölä. Bän deerim, bak, Tolä, sän nicä görersin, sän lääzım bölä koyasın. Bän sadecä ikidä birdä yardım edärdim, deerdim, Tolä, burada biraz taa üüsek seslän lääzım aktör sölesin, burada taa yavaş seslän lääzım sölesin, burada, bak, bekim aktör diişecek bölä, bölä. Orada, nicä demää, hepsi aktörlär dä kendi tarafından sölärdilär, Tolä, bekim bän geçäbilecäm taa te buradan, taa gözäl olacek, taa ii olacek, taa açık olacek. Aktörün işi bölä, ani aktör kendi rolünü bulêr. Açan aktör kendi rolünü bulêr, o gösterer rejissöra, rejissör deer, bölä olacek, bölä gözäl, bölä olmaz, diiştir, ara. Aktörlerin işi aramak, bulmak kendi rolünü. Siz buldunuz mu kendi rolünüzü, hem nasıl sizä bu rol yakıştı, içinizdän, canınızdan? Söleyim, buldum mu? Taa bulmadım, doorudan sölemää. Bulduysaydım, bekim üzdän 70, 70% bekim buldum. Ama 30 taa bulmadım. 30 bän bekim bulacam, açan 10-uncu, 20-nci kerä gösterecez, bekim ozaman bän bulacam. Bölä zor. Ne kadar az göstereriz, o kadar az da proţent kalkar. Taa çok lääzım göstermää, taa çok insan görsün, da ozaman kalkêr benim dä bulunmaklar rol için. Bölä bence dä. Özellikle Son düüş premyera oldu Çadır kasabasında, 25-inci yıldönümünä baalıydı teatrun kurulmasından. Nasıl geçti sizin duygularınıza gibi, sizin içinizdän gibi, nasıl sizä deyni, ani? Çünkü sţena, zal doluydu, insan sizi karşıladı ayakça. Bu duyguları isteerim getirdäsiniz biraz aklınıza. Açan premyera çok zor aktörlara deyni, hepsi sinirli, hepsi bölä nicä titrerlär. İlk kerä, bu kino diil, burada hepsi gerçektän. Zordu, zerä kendi spektakldä zor. Kendi rollerin duyguları da zor. Orada çok ölüm dä var. Orada çok düşünmeklär var, sevgi var, kahır var. Çok, ani bunu göstermää deyni aktör yaşasın lääzım. Bu için bu bölä spektakllär aktörlar için çok zor geçerlär. Premyerada bir taraftan, kendi spektakl zor, öbür taraftan hepsi sinirli, hepsi bölä durardılar. Çok kişi ne neetlendi göstermää, biraz ölä olmadı, nicä repetiţiyalarda olmadık, ama bän nicä deerim, ani ne kadar taa sık gösterecez bu spektakli, taa gözäl olacek o. Ne kadar taa sık gösteriler spektakl, sanêrım ki, ani herkezi siz dä olarak aktör girersiniz, yaşadêrsınız şansora o aktörun yaşamasını, ölä mi olêr? Ölä, ölä. Spektakldän sora, elbetki, lafettiniz insannan, kim geldi bakmaa, kim, ne işittiniz, ne söledilär sizä acaba? Ha, söledilär, ani çok beendilär, pek beendilär spektakli, çoktan görmedilär bölä, nicä demää, derin duygulu spektaklleri. Te şindi gösterdik, söledilär, ani gelecäm işlää taa bir kerä bakmaa. Kim görmedi, açtılar telefon, sordular, ne zaman taa biz gösterecez, ani isteerlär taa görmää spektakli. Söleyim doorudan, bir zvonok oldu, bir telefon açıldı bana Moskvadan. Sordular, var mı yazılı video bu spektakl, çünkü işittilär, taa Moskvada işittilär bu spektakl için, isteerlär görmää, ama gelämeerlär burayı görmää deyni. Söledim, ani taa video hazır diil. Ne zaman olacek hazır, bilmeerim. Spektakl çıkarıldı videoya, ama taa toplanılmadı video. Ama hep toplanası da, yakın zamannarda o ekrana çıkmayacek taa. Çünkü eni spektakl, o lääzım biraz gezinsin, var nicä. Biraz insan görsün onu gerçektän diridän. Evet, ölä. Dooru. Bilerim, boşuna sormadım bu lafı, kim ne söledi, ama işittim birazcık kritika da. Kritikasız olmêêr bizdä bişey, bir yortu, bir bişey. İnsan söleer kendi duygularını, kendi bakışını. Kritika birazcık, ani istoriya, bekim bişey ölä mi açıklamadınız, bişey başka türlü mü istoriklär görerlär. Sizin bakışınız bu romana, hem bakışınız ne türlü bu spektakli gerçektän lääzımdı koyulsun sţenada? Doorudan sölemää, bän romanı okuduunnan bän bişey diiştirmedim. Te nicä Dionis Tanasoglu yazdı, ölä dä sade onun bakışları koyuldu ora. Bän sade, nicä dä söledim şindiyädän, ani adaptaţiya yaptım. Bu spektakl istorikalı diil. Bu çok, çok uzak istoriyadan. Bu roman, romanın içindä türlü işlär olêrlar. Herbir romanın içindä var bir parça istoriya, bir parça da, ani çıkarıldı avtorun kafasından, başından. Bilmeerim, bana kalsa bu istoriyadan uzak. Bu roman, bölä deyim, ani. Ne taa ekleyim, düşünerim, ani kritika varsa, ozaman spektakldä bişey oldu, ani, nicä demää, siiredicileri baaladı kendinä. Bakacez, istoriya ilerleder, ne olacek ilerdä, ne olacek, nasıl bu spektakl kendini gösterecek, olacek mı taa kritika, olmayacek. Görecez. Olsun kritika da, olsun alkışlar da, ama gerçektän pek büük bir energetika, bir, bence dä bir beşen energetika vardı zalda. Çünkü gerçektän bölä duygular, nicä dediniz, hem sevgi, hem acı, hem ölü, kan, hepsi bu vardı. Hem bunu geçirdärdi içindän hem aktörlar, hem dä insan, kim geldi, siiredicilär. Bu kino diil, kinoyu bakêrsın ekrandan, o uzak sendän. Bu burada diri sţenalar, diri insan, yaşlar, duygular, hepsicii. Siz bunu gerçektän o kadar üüsek uurda gösterersiniz, ani sanêrım ki, insan inanêr sizi. Hem dä ölä yapêrsınız, ani biz dä sizinnän birliktä etişeriz o vakıtlara, o zamannara, açan gerçektän bu geçirilmiş. Mihail, isteerim şükür edeyim, ani geldiniz büün. İsteersiniz, teklif ederim, yapasınız bir teklif insana. Gelsinnär pazar günü sizä spektaklinizä, hem dä sizä tebrik ederim, ani gözäl uurda, üüsek uurdan herzamankı gibi geçiräsiniz spektakli, insan da herzaman gelsin sizä, alkışları kabledäsiniz. Kritika da olarsa, onu kabledin ölä, ani esaba alın sade, ama ileriyä dooru da işiniz gitsin gözäl, üüsek uurda, saa olasınız. Bir teklif yaparsınız. İsteerim hepsini teklif etmää ayın 22-sindä pazar günü Çadır kasabasına, Gagauz Milli Teatrosuna, Dionis Tanasoglunun adına siiredäsiniz spektakli "Uzealet. Son düüş". Bekleriz sizi, gelin, ne kadar sık geleceniz bizä spektakllerä, tem taa çok olacek bizim işimiz. Taa çok savaşacez göstermää, taa çok savaşacez çalışmaa, ani siz kalasınız ii duygularlan. Saa olasınız. Saygılı siiredicilär, isteerim söleyim, ani bu sabaa vakıdını başladık talantlı bir insannan. Aktör, rejissör hem dramaturg Mihail Reznets. Saa olasın, Mihail. Çok kan dökülmesin deyni, kim girginsä, çıksın ayırı düüşä. Bir-birä. Boba, bän çoktan hazırım düüşmää yurtluumuzun duşmannarınnan. Senin dä damarlarında oguz kanı akêr. Braktın beni, gittin.